10. klassi sisseastumiskatsete ralli on alanud ja ka meie alustame saadet just selle teemaga. Osades koolides on registreerimine juba lõppenudki, kuid endiselt on teemaks see, et 10. 9. klassi õpilasest 2 gümnaasiumisse ei pääsegi. Kas tõesti on asi õpilaste õppe edukuses või milleski muus? Saatejuht ja toimetaja Anneli Lahe käis olukorda uurimas, sest ka tema lapsevanemana seisab selle aastal silmitsi sama teemaga. Põhikooli lõpetajatel seisavad ees väga pingelised ja keerulised ajad. Juba veebruarikuus algasid registreerimised erinevatesse gümnaasiumitesse ees, seisavad testid ja vestlusvoorud. Samal ajal tuleb ju valmistuda ette ka põhikooli lõpueksamiteks. Kui pingeline aeg praegu on? See on väga keeruline aeg. Paneb ikka suure pinge peale. Ühiskatsed gümnaasiumitesse just kui ühelt poolt leevendavad seda olukorda, kuid samas ei ole selle süsteemiga mitte kõik koolid veel liitunud. Koolidel on autonoomia. Ise oma profiilist, oma eripärast tulenevalt need vastuvõtukatsed üles ehitada. Me teame, et Tallinnas on praegu ühiskatsed 4 koolikatsed, meil on 3 koolikatsed ja tegelikult me oleme julgustanud ka koostöös Harnoga tegema veel katseid. Meil on 8 kooli, kes teevad siis ka Tartu koolidega koos Harno nii-öelda vahendamisel neid katseid. Ühiskatsetega on liitunud Tallinnas Kadrioru Saksa gümnaasium, Vestholmi gümnaasium ja Tallinna ühisgümnaasium. Traditsiooniliselt toimuvad ühiskatsed ka Gustav Adolfi, Inglise kolledži, reaalkooli ja 21. koolis. Miks teie näiteks otsustasite ühineda nende ühiskatsetega? Minu meelest see süsteem on ennast õigustanud, sest need on 4 kesklinna kooli suhteliselt sarnase profiiliga, samas igaüks oma nägu ja oleks kindlasti õpilastele keerulisem, kui need 4 kooli teeksid siis kõik eraldi katsed. Me teeme üheskoos katseid Kadrioru Saksa gümnaasiumi ja Vestholmi gümnaasiumiga ja see keskkond on sama, jah, mis ka 4 kooli katsetel, kes siis nädala aega enne meie katseid teevad oma testid. See on siis reaalkool 21 Inglise kolledž ja Gustav Adolf. Seal on matemaatika, eesti keel ja ingliskeel. Meil ei ole füüsikat, nagu seal teiste koolide katsetel on. Kokku 3 kooli võtavad maksimaalselt 300 last vastu. Esimeseks eelistuseks on 21. kooli pannud 560 kandidaati ja nendest lõpuks me võtame vastu umbes 115. Kui palju ühiskatsed lihtsustavad su praegust elu? No ühes mõttes on hea, et teed kõik korraga ära ja nii-öelda registreerid mitmesse kooli, aga jällegi asi on selles, et kui sa ei pane neid esimeseks valikuks, siis juba need koolid nii-öelda ei loe. Ei, niimoodi ei ole. Muidu sellel eelistuste süsteemil ei oleks mõte, et ikka vaatame neid, aga kui vaadata siin eelmist aastate järgi, et siis valdav osa tuleb ikkagi sellest esimesest eelistusest, aga kindlasti on ka teisest eelistusest õpilasi ja kolmandast eelistusest üldiselt küll vähe, aga on ka kolmandast eelistusest. See sõltub tihti peale ka sellest, et õpilaste endi soovid muutuvad vastuvõtu protsessi käigus. On räägitud ka põhikooli lõpueksamite sidumisest sisseastumiseksamitega, kuid kuhugi jõutud ei ole. Nii on nendest kujunenud praegu endiselt pigem väljumis, mitte aga sisseastumiseksamid. Põhimõtteliselt on tänases õigusruumis võimalik seda niimoodi ka teha. Et see eeldab lihtsalt siis seda, et üldkeskhariduskool aksepteerib, et ta võtab selle põhikooli lõpueksami tulemuse alusel need õppijad vastu, et see ei ole tegelikult võimatu. Aga et on tegelikult ka selliseid üldkeskhariduskoole kohalike omavalitsuste pidamisel, kes võtavad vastu põhikooli lõputulemuste alusel. Aga täna jah, on see kooli enda otsustada, et oma vastuvõtu tingimused oma kogukonnaga koos kehtestada. Teadus- ja Haridusministeeriumi poolt saadetud andmete põhjal lõpetas mullu põhikooli 13353 õpilast. Üldharidusteed jätkasid 9345 ja õpingutega üldse ei jätkanud 559 õpilast. Tüdrukud aga mõtlema kõige mustamad stsenaariumid, kui te ei saa ikkagi mitte ühtegi gümnaasiumisse sisse, mis siis saab? Ikka lõpude lõpuks äkki kuhugi nagu pigistab sisse ennast, ongi mingi äkki kuristik või midagi sellist. Tõesti tahaks kuhugi saada. Mina ei ole absoluutselt selle nagu võimaluse peale mõelnud.
Kutsehariduse peale mõtlevad aga vähesed ning see on pigem varuvariant ning gümnaasiumites sõltub endiselt sellekohane info pigem klassijuhataja aktiivsusest ja panusest. Statistika näitab, et mullu jätkas kutseharidusega vaid 3441 õpilast. Kas kutsehariduse peale ei ole üldse mõelnud? Ma veel käiks gümnaasiumis, vaataks teatud moodulid, suunad läbi ja siis otsustaks pärast seda, mida teha ja nii edasi. Ma olen vahepeal nagu natukene mõelnud selle peale, aga siis on mul alati mõte katki jäänud, sest ma ei tea, mis ma teha tahan. Kui palju teil koolis on üldse tutvustatud kutsehariduse võimalusi? On, aga kohutavalt vähe. See ilmselt on seotud ka koolide profiiliga. Et kui ma eelmine aasta tulemusi vaatasin, et siis meil oli 19 lõpetajat. Nendest 48, nagu mainitud, siis jätkavad meil gümnaasiumis, 60 jätkavad teistes gümnaasiumides ja 11 läksid siis kutseõppesse. Kutsehariduses jätkab tegelikult 20% statistiliselt lõpetajaid ja need kohad on meil ka samuti olemas. Et Tallinna linnas on 9 kutseõppeasutust, kes pakuvad nii kutseharidust kui kutsekeskharidust. Aga kuna me täna keskendume rohkem keskharidusele, siis kutsekeskhariduses esimesel kursusel õpib 1600 õppurit Tallinna linnas. Ehk siis ka kõigile neile lastele, kes soovivad oma haridust teed kutsehariduses jätkata ja soovivad omandada kutsekeskharidust, siis ka need teed on neile valla. Eksperdid leiavad aga, et haridusmaastikul on endiselt palju tupikteid ning aeg oleks haridus muuta paindlikumaks. Tõesti see võimalus, kuidas inimesed haridust omandavad, peaks olema märksa paindlikum nii ajas kui ruumis. Ja mida Euroopas ka väga palju räägitakse, on just kutsehariduse ja ütleme siis üldkeskhariduse lõimimine. Et õpilased liiguvad siis mingite tootmisklasside või laborite ja ütleme gümnaasiumiklasside vahel, et näiteks üldaineid ajalugu või ühiskonnaõpetust või kirjandust kuulavad kõik koos. Ja siis neid kutseoskusi omandatakse keskused, mis oleneb siis see eriala on. Et minu mõelest see oleks kohe üks asi, mida võiks palju laiemalt juurutada. Ja noh, räägitud on ka ikkagi õppimise aja paindlikumaks muutmisest. Et siin mõned mu tuttavad on öelnud, et kõik normaalsed jutumärkides inimesed lähevadki õhtu gümnaasiumi, sest päeval on muudki teha ja et keegi ei taha enam istuda hommikust kella 4 koolis. Hea uudis on aga see, et juba sügisel peaks Tallinnas oma uksed avama 3 uut riigigümnaasiumi, Pelgulinna, Mustamäe ja Tõnismäe riigigümnaasiumid. Lisaks avavad uksed Narva Eesti riigigümnaasium ja Narva gümnaasium. Kõik ettevalmistused käivad. Tõnismäel siis riigigümnaasium avab natuke vähendatud mahus võrreldes teiste riigigümnaasiumitega. See minu selja taga asuv ehitis ongi üks uutest Tallinna riigigümnaasiumitest, Pelgulinna gümnaasium, mis peaks siis oma uksed avama juba sel sügisel. Kokku 3 gümnaasiumi peale peaks tekkima 10. klassidesse 880 uut õppekohta. Ja me saame kinnitada, et praeguse seisuga me näeme, et umbes 3600-3700 õpilast võiksid jätkata meil gümnaasiumis. Praegu on meil 4334 õpilast 9. klassis. Kui me panemegi need numbrid kokku, munitsipaalkoolide gümnaasiumi kohad ja liidame sinna riigigümnaasiumi tekivad kohad juurde, siis jah, saame kinnitada, et isegi natuke jääb ruumi, mitte küll väga palju, aga kõik, kes vastavad vastuvõttu tingimustele, kes katsed edukalt läbivad, siis neid kohti peaks jääguma küll kõigile.